Okay, hello. Aji yate ami khan laga brother Salem, tai tu hoile Yuching busti la ase, ami bi Yuching busti la ase. Oye ami ma pa gobe oye sapai pum na mo me eba mun ada sesong a oye video la la yu kau lai mi de koi mo ma yu oye mo mi mun de jin ya ya ha ana kau channel de support sang ko khanya kam na me oye mo mi mun de ya ya ha pa. Thank you. Okay, aji yate ami khan la brother Salem logote ahina ase. Aro ena la video tu kitia bi banai sa nai, hoile bi aji ekdam asurit laga kam aro Isor pra blessing dia laga tai la life opor te kineka blessing dise, etu moi jun tai la testimony olop koina jabo. Aro apni khan skip nakurina sai thakibi de koina etu janai di ase. Tai janam kura la saal tu hoile 1994 May 12 te janam hoise. Ena kurna ami khan bi bhabna kuri sabi, ami khan dunia te aha tu hoile kiman sundur dunia sabole ahise. Aro apni khan bhabna kuri sabi kiman sundur dunia ase. Etu tu tai bi olop tu dikhi na ahise. Dunia sundur, iman sundur dunia dikhise. Jungle te jai kena jungle te kineka bhal ase etu dikhi loise. School te jaise, school te kineka ami khan enjoy kuri etu saise. Church te jai kena kineka gana kuri, kineka Isor la kotha huni, etu khan sob tu tai jani kena ahise. Ama nishina tai la family te ama baba etia bi zinda ase. Tahan la family te Isor pra bless kura sibling khan tu hoile charta maiki, charta mota ase. Etu major te tai toh second wala ase. Tai la kokai la niche te aro alag maiki khan ase. Acha, aro tai bimar hoina start hua tu hoile 2002 te tai ena bimar hoina shuru kurise. Tai la bimar tu kina shuru hoise koile toh matha bikhai kena shuru hoise. Na, hau kaklo bang kro nye. Matha bikhai kena shuru hoise. Etu piche te tai toh Mon Hospital te jaise. Mon Hospital pra Kohima te jaise. Na, kunba hospital olop visit kurise. To doctor khan pra koise, tai ke koa toh, "Tui la gao te takat ahi jaise koile toh bhal hoi jabo," koina tai ena koise tai ke. Hoile bi koi koa nishina bishi sal jai, jai, jai kena tai ke bimar toh bhal nohoa hoi jaise. Etu bimar toh tai la effect, tai la matha ke aha bimar pra tai ke effect hua la toh hoile chukur te ahi jaise. Aro koa nishina tai la bimar toh hoile tai 8 years thaka time te 2002 te bimar hoise. Aro bishi asurit la tu hoile tai bimar hoina bishi serious hoina tai mura bi muri jaina thakise. Tai la atma tu hoile cemetery te tak bi pongchise koise. Hoile bi tai laga papa laga prayer, papa laga prayer tu hoile, "Isor, bimar hoile bi life tak tu loina najabi de," koi dia karne aji tak tai eneka blind hoile bi, eneka sundur dunia na dikhile bi tai aji tak zinda kurina buhi ase. Koa nishina etia tai pra bona saman khan bishi ase, etu tu hoile last te moi jun ekta, ekta, ekta kurina dekhai dibo. Tai etu blind hoina start hua logote tai toh kute bi jabole nai, khali ghor te buhi thake. Ghor te buhi thakina tai toh etu bacha khan khilibole la etu dikchi khan, nohoile bi chutu mutu khan, bowl khan, nohoile pata khan pra banai thake, ghas la pata pra. Ghas la pata pra etu banai, banai thaka time te aro tai mat te pra, mat pra manu khan banai, picture khan, nohoile bi dolls khan, ki khan, toys khan banai. Ene khan banai, banai kena aha tu 2006 7 pra tu tai toh eneka dangor dangor saman khan tu loha pra aro ghas pra ena banai na ahise. Etu time te manu khan bishi asurit lagise, tai la sathi khan toh, "Are, apni toh eku nadikhi hoile bi kineka iman bhal bhal saman banabole shuru hoise, kineka parise?" Koina manu khan tate pra tai la sathi khan aro tai la busti manu khan, moi khan tai la kam te sai kena etia toh tai la hath pra bishi nadile bi olop di kena tai ke 20, 30 di kena tai bona saman toh moi khan toh dhuribole shuru hoise. Aro etia koa nishina bishi asurit la kam kurise, etu ase. Moi bi lagai na dekhai dibo. Etu eman bhal ase, eman sundur dikhe. Etu ami khan ke etu blind manu pra eneka bonaise koile toh ami khan biswas nohobo. Hoile bi etia tai bi buhi na ase moi osor te. Etu karne, etue nohoi, eman dangor dangor saman piche te bhal pra dekhai dibo moi. Etu na dekha age te tai etu kineka bonai na start hoise, etu tai ke ekta hudibo. Acha, koa nishina tai pra ena bhal bhal saman bonai na shuru kura tu hoile tai 2009 August moina te para tai ena shuru hona bonai na jaise. Aro tai para koa tu hoile tools khan, etu ami khan Nagamese tu koa patali, nohole bi handsaw, etu khan tu hoile tai nichu bonai kena, etu para bonai na shuru kurise koise. To tai para bona, etu first te tai para bona tu hoile tinta chair bonaise koise. Aro ekta table. Etu bonai na khotom hua na manu khan dikhi kena tai ke eneka koise, "Apni toh blind nohoi, dikha nohoi, apni para moi khan ke thokai thaki ase," ena koise. Etu para tai olop mon biya pai kena sorom para tai 6 months tu rukhi thakise. 6 months rukhi thaki na etu piche te tai la papa para koise, "Ei, apni eneka thakile nohobo, apni la gao ke bi exercise hobole karne apni kam tu eni kuri thakibi," koina tai la papa la encouragement loina tai aro continue kuri na jaise. Ena continue kuri na jai na, kam kuri na jai kena tai bi bhabna kurise, dunia te thaka time te toh kam tu ki hoile bi kuribole para la tu kam kuri kena thakibo. Kam nakuri na thakile toh kot para ki khabo? Da tai bi ekta mon te ekdam dangor ekta decision loi kena tai eneka bhal bhal kam toh kuri kena aji tak eneka ahi ase. Etia yate aro ekta asurit la kotha tu hoile ki ase koile, 2010 te para tai etia koa nishina kam kuri kena aha time te ekjon manu para 100 dise tai ke. Etu 100 dia, dina tui la tools khan kini lobi, patali khan kini lobi koa time te tai etu duita patali kinise. Duita patali kini kena etu para tai kam kuri na jaise. Kam kuri na ja, etu tai para bonai dia laga saman tu hoile tai la sathi khan ke dibo. Ena tai la sathi khan ke ghas olop ani dibi koina tai etu ghas ani di kena etu para aro continue bonai kena jaise. Ena bonai na ja time te tai la bhai khan, neighbors la bacha khan ahi na tai ke hasai di thake. Eneka hasai di thaka time te tai bi aro ekdam discourage hoi. Mon chokom pai loise. Mon chokom pai loi na ekdam khushi para kam kuribole napare. Ena thaka time te tai patali duita etu bishi dhar kuri, etu para kam kura time te hodai din tai alsi kurina kam kura karne hate lagai thaki koi, hodai din etu bona time te. Etu karne tai ketia kam shuru kuribo, etu time te etu patali ekta ke Jisu Krista la naam te koi kena etu use kuribole ase koina etu ekta ke bi kobo, aro ekta wala uthai kena bi eneka kobo, Jisu Krista la naam te etu use kuribo koina. Etu use kuribo koina etu piche te tai ke chokom pa nai, bhal para kam kurina jaise. Hoile bi koa nishina 2010 to 2013 tak tu tai kam bishi kurile bi ekdam smooth, ekdam bhal para bonabole para nai. Kile hatia khan thik thak nathaka karne, tools khan sufficient nathaka karne. Aro ekta bishi important la kotha tai la life te, etu ami khan janibole. 2013 tak tu tai la saman khan tu, tai bona khan tu iman smooth para thaka nai. Hoile bi 2014 January te tai la sapna te Jisu Krista para tai ke uthai kena lui jaise. To Jisu Krista para tai ke ekta command kurise, ekta kotha koina rakhise. Apni kam tu hoile eneka bhal para dhuri kena, bhal para bonabi. Dhuri kena bonabi. Theng ku jaga te ase, matha ku jaga te ase. Kineka opor kuribo lage, kineka niche kuribo lage koina eneka ami khan kotha ke kina koi ena sai kena, bhabna para eneka bonabi koina tai ke ekta command, ekta authority dia piche te 2014 para tai kam kura tu hoile ekdam smooth para, ekdam bhal para bonai kena jabole parise. Koa nishina 2014 te para tai la kam tu ekdam bhal para smooth para bonai na jabo parise. Hoile bi koina ami khan bi yate ekta bhabna kuri sabole la tu hoile tai 1 months bona la saman ke 50 rupees dina loise koise. Etu tu bhabna kuri sabi ami khan bi. Apni bona la saman, moi bona la saman te enika dile apni bi moi bi khushi pabo na nai? Nohole bi etia tu ami khan laga time te tu hajira dia la bi hours hisab te di ase. Hoile bi tai 1 months bona la ke 50 rupees dise. Aro etu piche te 2 days bona la ke 20 rupees dise. Etu time te tai la baba para bi koise, "Ei, apni bishi dukh pabole ase. Etu kam tu eni chari dibi." Ena la bi kotha bi paise tai la baba la side para. Hoile bi koi kena aro tai koa tu hoile, age te tai la baba para koa nishina, Isor para ami ke blessing kuri dia, Isor para ami ke etu talent dia la tu hoile, moi tu kineka hoile bi bonai kena jabo koina tai la decision eneka loise. Aro 2015 te etu la incident thakise. Jane etu khan bonabole karne ghas tu bishi lage. Aro ghas tu bichari bichari thaki tai. Hoile bi 2015 te July ne? Oh, June moina te ekdam heavy wind ahina ghor bahar la ghas olop dangor tu girai dise. Kirai dina thaka time te baba para tu etu ke tu nathuribo koi thakise. Hoile bi tai tu, ai etu ghas tu naharabo, ene eneka puchibole tu nadibo koina root to top, even pata tak tai etu khan sob uthai kena 2015, 16, 17, 3 years tu tai tu yate thaka khan sob tu tai etu ekta branch bi naphelai na etu khan sob uthai kena tai 3 years tu ghor osor la ghas giri na thaka etu uthai kena tai etu bonaise. Tai la testimony, tai la struggle, aru tai la discouragement, aru Isor para keneka blessing dise, etu tu moi jun buhi kena olop briefly apni khan ke highlight kuri dise. Aji ami khan ke janibole la kotha tu ekta tu hoile, tai la didi aru kokai bhai khan major te tai tu ekdum brilliant ekta thakise. Tai chukur para na dikha etu ase. Aji moi jun interaction lua time te tai para, tai janam din para aji 2023 tak tai ke ki incident happen hoise, etu ekta bi napahuri kena sob tu koi kena ahise. Aru yate kiman saman bonai na ase, etia ekta, ekta, ekta koina dekhai na jabo. Tai la kokai khan para, papa para, nohoile bi didi bhuni khan laga motob eko nai. Tai nichu kati kena, tai nichu para tukra kuri kena, tai nichu para uthai kena bona etu saman ase. Etu karne chalo, ami khan viewers khan, tai para bona saman ke ekta, ekta, ekta sai kena jabo. Koa nishina, kun bi skip nakuribi, etu bhal para sai na jabi. Moi jun laga, moi jun koa la kotha ekla ke nohoi na, tai bona saman tu hoile bishi important ase. Etu karne tai la saman, tai bona saman ke ekta, ekta, ekta kurina sai kena jabo. Koa nishina etu tu hoile tai bona la saman ase. Etu kiman asurit la kam ase, apni khan bi sai kena jabi, skip nakuribi. Aru kunba lobole mon jaise koile toh, moikhan description te contact number dibo, tate apni khan check out kuribo paribo. Aro viewers khan ke moi request kura tu hoile, apni khan la ghor te etu para bi bhal saman thakibo pare. Aro apni khan la jaga te etu para bi bhal saman khan pabo pare. Hoile bi koi kena tai ke motob kura nishina ahi kena apni khan bi visit kuribi aro sai lobi aro kini lobi. Alag jaga nishina bishi dam bi namangibo tai bi, price khan bi reasonable thakibo, ami khan kinibo paribole la saman thakibo. Etu karne apni khan etu khan saman tu sai lobi. Aro bishi blind ekta para, chukur na dikha manu ekta para bona saman nishina nohoi, etu tu bishi bhal ase. Moi tu recommend kuri ase, apni khan ekbar ahina sai lobi. Etu tu hoile mala khan ase. Kiman bhal banaise sabi. Manu laga matha aro ami khan la traditional laga type te ami khan tai para etu sob banai na ase. Etu khan sob ase. Koa nishina apni khan ke etu para bi bhal bhal saman thakibo. Hoile bi apni khan tai ke motob kura nishina ahai kena kini loile bishi bhal ase koina etu request kuri ase. Sabi etu khan bi. Tai nijor bona la saman khan ase. Oi, kata time te first time banai, but chair hoi gaise. Sabi. Tai para first chair. Sob thing moi banaise. Etu moi bi fitting kurise. Chair. Tai tinta chair aro table banaise, but chair tu etu ase. Room la, tai tate sob stock kurina rakhina ase, etu khan sob tu tai botha ase. Yate aro chair rakha ase. Koa nishina, apni khan bi ahina ekbar visit kuri dile bishi bhal ase. Aro sai lobi time pa. Second te yate ase. Etu khan bi ase. Saman tu bishi ase, tai hoile moi jun buha la jaga te tu sob ke olai dia nai. Cup khan ase. Etu bamboo para bona la cup ase. Ego. First time moi bonai, patia tu etu ase. Etu khan tu bi bonai ase. First time kine patuli tu etu ase, etu ekta. Etu tu aji kali bhangi jaise, biya jaise. Etu tu bi bonai thakise. Tai first time kam kurina shuru kura tu tai la etu hoina tai bonai na. Loha hatia tu etu ase. Etu khan ase. hoi ase. Fan ase, tai bona la. Sabi, kiman bhal ase. Chukur para na dikhi na iman ta kam kuribo para toh. Aro hatia thik thak tools khan thik na thakile bi tai iman bhal kam kuribo para toh. Kiman asurit la kam ase. Tai bona la saman khan toh bishi ase. Apni khan dikhibo yate flower ase, flower pot, aru yate ami khan biscuit bonabole la etu khan bishi ase. Tai bona saman khan toh nadekha khan bi bishi ase, kile koile jaga nathaka karne moikhan sob olabo para nai. Etu karne yate tai khoma la room te ahina ekta duita enika apni khan ke dikhai di ase. Acha, thik ase, etia etu sabi, ami khan biscuit bonabole la eman bhal round kurina bonai na ase, etu karne tai ke etu kinika shape tu eman round kurina bhal para bonabole parise, etu ekbar hudise. Nang e chi hole ying e. Aya, koi e stand phe ying. Stand phe. Ama tapla. Ara rana sang na ying. Inang chi phang ba idea la le ying ngo. E idea, kui na ama me, 1 kilogram ya kui ngan nu. Iba 1 kilogram ima tak ying. Acha, thik ase, koa nishina etu sabi eman bhal round shape te ase. Huda time te tai koa tu hoile, tai bacha time te etu wall clock, etu circle gura etu dikhise. Etu la idea loina tai etu bonai loise koina etu koise. Bishi bhal ase, apni khan bi ahina collect kuri lobi. Etu tu another tools khan ase, tai para etu saman khan bonabole karne measurement kura laga, nohoile bi smooth kuribole maria la etu handsaw aro etu ami khan kotha ke koina hunise randa, etu khan sob yate anina ase. Etu tu hoile tai la collection, tai la kam karne collect kura la saman khan ase. Etu khan sob tu tai bona khan la ase. Etu tai la kokai bhai khan para bona nohoi. Etu murgi la ghor. Yate ase, etu choha rakha la ghor bi tai bonai dia la ase. Sai lobi etu mora khan bi hoile sob tai bona la ase dei. Etu manu la hat para kina la nohoi, etu tai bona la ase. Ekdam bhal red color almirah bi dikhi ase. Etu bi tai bona la ase. Nang emle jong ko. Tai koise etia. Tai bona la saman opor te sobse bhal aro sobse dangor saman tu tai etu tu tai bona la ase. Etu almirah bishi bhal almirah tai chukur para na dikhile bi eman bhal para bonabo parise. Okay, chalo. Subscribers khan aro viewers khan. Etia ami khan laga brother Salim para bonai dia saman khan sob apni khan ke dikhai dise. Poila tai ke materials na thaka time te, tools khan na thaka time te bona laga. Ajikali tai ke tools khan olop solop ekta duita tools thaka para bonai dia saman khan sob tu moi khan ekta, ekta, ekta kurina dikhai na dise. Apni khan dikhi loise etia. Moi apni khan ke request kura toh hoile, koa nishina tai toh chukur para toh eku na dikhi, andhera ase tai toh. Tai toh blind ekta ase. Etu karne apni khan ke moi call thaka toh hoile, ami khan nishina beautiful world na dikhi kena tai toh enika thaki ase. Iman sundur dunia na dikhi na tai ena thaki ase. Etu na dikhile bi tai kiman bhal bhal saman bonai na ena thaki ase. Alak chukur para dikhise koile tai berai jai kena kut kut para uthabole thakise, hoile bi ena khan eku lobole napare. Etu karne tai ghor te ekla buhi na kam kuri kena thakibole karne apni khan morom kurise koile toh apni khan tai ke bi olop support kuri dibo paribo. Aro apni khan laga 1 toka, 2 toka etu contribute kura para hoile tai la future karne bi tai ek chutu mutu bonai kena thakibo paribo koina moi biswas ase. Etu karne apni khan tai ke sai kena, tai la kam ke sai kena morom lagi ase koile toh moi tai la ghor manu khan laga Google Pay laga hoile bi etu account details tu moi description te di dibo, di na apni khan sai kena morom lagi ase koile toh tai ke 1 toka 2 toka hoile sai dibi de koina moi la side para apni khan ke request kura etu janai di ase. Etia last te tai ekta duita kotha kobo koise. Oye ami ma pa gobe oye sapai pum na mo me eba mun. Ada chesonga oye video la la yu kau lai mi de koi mo ma yu. Oye mo mi mun de jin ya ha. Ana kau channel de support sang ko khanya kam na me. Oye mo mi mun de ya ya ha pa. Thank you. Ami laga brother Salim pra koa toh hoile, moi tai la video bonai bole aha karne bishi khushi paise koise. Koa nishina tai toh eku nadikhe. Enika ghor te kut kut te thuri kena enika berai na thaki ase. Etu karne apni khan la side pra bi olop morom dekhai lile bishi khushi pabo. Apni khan kun ase moi bi nadikhibo, najanibo, hoile bi apni khan pra moi ke moi la tools ki ki saman khan kinibole olop morom dekhai dise koile bishi khushi pabo la kotha etu first te etu janai di ase. Second te tai koa kotha toh etu video te sa khan apni khan etu moi la channel te bi subscribe kuri dibi aro support kuri dibi de aro share kuri dibi koina etu koi di ase tai la nam pra. Aro etu moijo laga video te ami laga brother Salim pra bonai dia aro tai la testimony la video te kiman jun pra view kuri ase, kiman jun pra sai ase, apni khan sob logote blessing hi dibi de koina ami la prarthana pra etu rakhi di ase. Thank you.